Merhaba, yarından itibaren size tüm piyopilerimiz ulaştırılmaya başlayacak. Biz de küçük bir video hazırladık. Hangi piyopiyi nasıl kullanacağınıza dair. İlk önce çamaşır makinesinden başlayacağız. Size ilk etapta sadece kurutmalı çamaşır makineleri için piyopi gelecek. Hem 9 kilo hem 8 kilo ürün için aynı piyopi gelecek. Başında tam bir sürat derisiyim yazan. Bu piyopinin arkasında iz bırakmaz bantlar var. Bunları çıkartarak makinenin üst tarafına buraya uygulayacağız. Ondan sonra ikinci piyopimiz var. Bu 9.6 ve 8.5 kapasite için ayrı ayrı. Hem 9.6 için hem de 8.5 için gelecek. 9.6'nın adeti daha fazla. Bunu da arkasından yuvarlak stikerlerini çıkartarak makinemizin kazanına yapıştıracağız. Gördüğünüz gibi gayet kolay çıkıyorlar. Makinemizin tamburunun ortasına yerleştireceğiz. Böylece kurutmalı çamaşır makinemiz piyopi ile birlikte hazır.